Kente Paviliana, pagyaman ni Charlie Hafalia, pagyaman ni Corazon Garabeles, pagyaman ni Florentino P.O. Sr. and family, pagyaman ni Juan Garabeles and family, pagyaman ni Cheryl Andaya and family, pagyaman ni Lydia Isidro and family, pagyaman ni Robert Bilog and family, pagyaman ni Aida Festejo, itipanag 70th birthday na tata, August 31. Pagyaman ni Willie Gabayan and family. Hasta permet nga intay-raman lagi din sumuhanat, amin minatay tayo. Iso ti Kararuada Benjamin Isidro Sr., Saturnino Isidro, Trinidad Dumalanta, Jose L. Luis, Maria Asuncion Angala, Johnny Angala, Ariel Andaya, Teresita Garcia, Margarita Garabeles, Cecilio Garabeles, Isabel Garabeles, Feliciano Sr. Garabeles, Alejandro Sr. Garabeles, Rosalina Ragsag, Connie Flor Piso, Dorentino Piso Jr., Consolacion Piso, Luis Habon, Marcelina Habon, Marcelo Habon, Rodolfo Apon, kendagop amin na niya minatay ngayon pulos makalagay kadapad. Tumakdap tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kagabsat ti karit ti Ebanghelyo at ang aldaw iso ti panaypang pangruna kadagiti agkasapulan kadagiti makurkuranan dagiti nakapso. Tauran ni Apo Isos iso ti inaramid na tinangdungo kadagito yung kagabsat. At kamatalag tayo kiankuan na kinipapuso tayo, di pa nagserbi tayo, kadagiti gadabsat tayo. Tapno maikarita yung makirano, di dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo, ida. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos, sa man nakabalin amin, kaya kada tayo may kakabsat, siya nakabasula, iti panunod sa uwaramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso magpagpakaasi akin Santa Maria, nagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo may kakabsat, tay ikakaasi dak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
ipunan nagdaka, itanog daka, pagrugbaban daka, daydayawen daka, agyaman kang kenka, kapuiti naindaklan, alayang mo. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Ako Diyos ay langitan nga ari, Diyos Ama, aman nakapari namin. Sika ako niya, Jesu Kristo. Bugok to, anak ti Diyos na ako, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Sika mangika, kadang iti basbasol ilubong, kaasyan na kami. Sika mangika, kadang iti basbasol ilubong, awaten kada itun alararaw mi. Sika situtunan, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Tamay siksika o ako, Jesu Kristo dinasantuan. Siksika ti ako, siksika iti kamatwan, iti timpuyog Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumaraharap tayo. Man nakabalin a Diyos, addaken ka ti amin nga imbag. Punwen na kamkad iti panagayatken ka, pasengkedam ti pannakikaysamiken ka, ket taginayunem kada kami dagiti imparabor mo. Gapuken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagariken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Sira. Anak ko, agpakumbaba kay ti anyaman nga aramid mo,
Ket ayaten na ka dagiti tattao ang makayayo iti imatang ti Apo. No agbalin ka na indaklan a tao, masapol bagayam iti kinapakumbabang, tapno paraburan na ka ti Apo. Dakkel ti panakabalin ti Apo ket padayawan dagiti napakumbaga. Awan ti agas ang makaikat kadagiti parikot dagiti natangsit at tao na igamerdan iti kinadakes. Adalin ti masirib a tao ti kaipapanan dagiti pagsasao ken pangngari. Dungeg analaing takayat na ti agsusuro. Ti sao ti Apo. Apo, ita kinaimbag mo, inikam ti kasapulan dagiti nakurapay. Apo, itakaimbag mo, inikam, ti kasapulan, dagiti nakurapay. Agragsakto dagiti nalinteg, agrabak dakto iti imatang na. Kantaan nyo iti Diyos, kantaan nyo ti pagdaydayaw tinagan na. Apo tinagan na, agragsak kayo iti sangwanan na. Apo, itakaimbag mo, inikam, ti kasapulan, dagiti nakurapay. Sa lakniban na dagiti balo, ket aywanan na dagiti ulila. Ikan na ti balay ti tao analiday nga agmaymaysa. Paragsaken na dagiti balod, iti panangwayawaya na kadakwada. Apo, itakaimbag mo, inikam, ti kasapulan, dagiti nakurapay. O Diyos, pinagtudom iti napigsa, ket pinadameg mo manen tinatikag adaga. Nagtaeng dagiti tattaong sadyay, iti kinaimbag mo, inikam ti kasapulan dagiti nakurapay. Apo, itakaimbag mo, inikam, ti kasapulan, dagiti nakurapay. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreos. Saan kayo ngayon masideg ijay bantay? Saan kayo ngayon masideg ijay bantay? Sinay ang mabalin nyo asagiden, akas iti asideg dagiti Israelita. Iti gumilgil ayab nga apoy, iti sipnget ken iti lidem, ken iti bagyo. Iti uni ti trompeta ken ti maysa timek. Iti mangyeg dagiti Israelita ti timek, dinawat da saan kuman ang masunutan. Ngem da kayo, imasideg kayo ket di iti bantay syon, ken iti syudad tis bibiyag a Dios. Tinay langitan ni Jerusalem, imasideg kayo iti naragsak at taripnong dagiti riniribo nga angheles, agraman dagiti inauna nga anak ti Dios, ang makipag-ili sa dilangit. Imasideg kayo iti Dios ang manghukom kadagiti amin na tattao, ken kadagiti espiritu, dagiti nalinteg at tattao, ang naaramid nga awan pagkurangan na. Imasideg kayo kan Jesus ang mangibabait iti baro nga tulag, ken iti naiwarsi adara, ang maipakaammo kadagiti bambanag, na nasaysaya at ngem ti pakaammo ti dara ni Abel. Ti sao ti Apo. Sa bulempay, di pagarian ti Apo, Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Iti maysa nga aldaw a panaginanan na pannangan ni Jesus iti balay ti maysa kadagiti pangulo a Fariseyo ket sinisiim dagiti tattao. Napaliiw ni Jesus a pilyan dagiti sangaili dagiti kasayaatan na pagtugawan. Isot gapuna asinarita ng kadakwada amin daytoy a pangaring. No adda mga wisken ka iti pabuda, di mo pilyan ti kasayaatan a pagtugawan.
Amangan no adda na awis anatantan-ok nga musika. Umay tukyan ka tinangawis kada kayo adwa ket kunana, pangaasim ta ited mo day katugaw ken kuana. Iti kasta mabainan kanto ket kapilitan nga agtugaw ka iti kanumuan apagyanan. Ngem no maawis ka in kakit di agtugaw iti kanumuan a lugar tapno umay tukyan ka tinangawis ket kunana. Gayem, umay ka agtugaw, iti kasayaatan na pagyanan. Iti kasta maidaydayaw kanto iti imatang dagiti sa nga ili. May pababanto ti amin ang magitanok iti bagina, ket maitanok to ti amin nga agpakumbaba. Kalpasan na kinuna ni Jesus, iti nangawis ken kuana. No yawis mo ti may sa pangaldaw, wenno pangrabii, saan adagiti gagayem mo ti awisen, wenno dagiti kakabsat, kakabagyan, wenno babaknang akaarubang. Taawisen da kantumet, ket iti kasta so papakan da kanto iti inaramid mo kadakwada. No agpadaya ka awisen dagiti napanglaw, dagiti lugpi, dagiti pilay, ken dagiti bulsek. Nagasat kanto, tarida kanto so papakan, ngem gunggunaan na kanto ti Diyos, inton agungar dagiti nalinteg at tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may parikin ka. Good morning. Morning ako. Kumusta kayo? Diyan ako. Yung visit kayo sa nagsidaipaw. Hayaan. Thank you, Jilipon. Idi nabeitak pa yung padi. Nahampay nga natabunan sa nga na-order na nag idi. Tapang kami ti may sa nga ng misa ti may sa nga baryo. Di driver, kadaanan yung driver. Datay nabayagan nga mano nga papadin ti indra-driver na. Kadi dalan gaputan na ilat. Sila Santa Lucia nga taan na di mo tilay da lukot-lukot na ito taga Santa Lucia, hindi nga nasisiglat kayo mo taga Santa Lucia ta lapayagan da ito dalan nyo kung nagsabat kayo ka at da pagkuam ita mabanta da makuag ka da pa iti ka kasi di mo ko pila kasi di ka magaputan na ilet kaya imo na nga nakastrit di may isang lugan di lugan medyo naladladaw kaya ito driver palpaliiwag di kadwa silaw-silawan na nga bosi-bosinaan. Kuna imunamot isuna agatras kan kuna na mo dito driver. Lugan ti pahadi dati ako agpaigid ay isuna. Taga-kabaruan siguro natin ang driver. Kuna uray lugan ti padi. Si kaki di ati mangipakita ti pay us-us to na udi ka lang arudan ken si kaki mangipakita ti kinapakumbaba. Apay lugan ti pati, naturay ka, napikas laka na taga-kabaruan kung kuna ako. Nagdagamin di jay, nagaduma ka, dali jay, mausar ti nagan, titulo, gititle tayo, position, nagitay patap no maipangato na ka lang, adda, may kay tayo nga kuna tayo, iti pagsasao tayo. Gusto ko na tayo, awisin ta ka, may makipangan ko ano Buddha wano rin piyas ta wano ka maar-ariyod na yari na diyak kaalaan diyak mo naruwa ka tagabugak na rin di makilak ti pita alangan mga umay kayo anya ti bado ada pa'y dress code na kano nakalong lips kayo nakakurbata nakasapatos tinasilak di tayo unak mata akala ko akala niya kamo basta anak nga narigat lakaya ko 51 ko nagrigat ko maiyadap di jari nak nga mapanak mga ni jala sa dati awisan dak ko mga wow ti platong ko dati nadagsan nga di pay maawe wow ti saram ko datay nakapungon ti tisyo nga anya na kobren sa pay kadi jay istante nga nabayad kita dali jay ubing ka ala dari yung tao no uma da jud una ingkay ije datang yang pupadi ni angkay nga buara mana kababain no kasi mariran lang no kasi angkay nga buara kita ta sidang ko wow na banto-bantoon ijerar pimanti ko sarada plastic na ilaylayat mo pa ilaan na tukulan agkam-kamot da nga ti plato da agbas-basuyak nga
Kasi wow, nagawa ka dyan. Nila po pa din nakatutukan ti electric pan amin niya kakadum aglingling Adam, nagkwamot ano gadum ti kasango ngayon ka may mestra, apo nagitay mo taga munisipyo, taga kapitana. At taga kapitana, nagitigang opisyalis mga sa sanggol niya kasi nagaduma maya. Adam mo diri na uray siya, uray na tayo mo ti agsa na ili na daduma. Nagganas majerit na tayo nga adamo dete umay nga nakasapatos saan? Well, kala adamo jerit na tayo nga kasla tan-o. Kala na adamo ano dete ko ka iso nga dete kanyayo ka apa umay ka mga na paya nag-birthday tayo apo amin lang nga birthday magraman birthday ti baboy yo umay bandak mo umay mga padigwan daklatan Kaya ta, nga ang manunod duma, maariyat, diyak mo, basta diyak narwam, katataok na iyayin. So, mabay mayak nunod duma, agtaros ka jeliko, di dyan na kita agparpartay, agbado ka, datan father. Isyan mo father, ay lumang na pala yun ito, bay ito, makaamok mga adda. Kita ang madagit na imas na pulutan. Kita pa'y utak na. Ganyan na, ariyan ko ti ibagbaga na unang damot yung pang nakaitan ko, ngam depende lang ta, nukas anumat nga agtalinaad, no si asino na yung puso. Sino, anumat igagayang ko ang politisyan, anumat igagayang ko ang doktor, kada maestra. Dapay na nagayag mo doktor, nagayang ko, Diyos ko, da okasyon ta, napanak mo, ang arupful at tama, naka-t-shirt, at least religious mo niya. Abi Maria mo tabadok na panak, ako dari jay kasangok nakalong sleep amin, ako naka-aircon, nakasapatos ta amin, nung naman sapatos ko tagkulkulat-lat, ako tibain ko kunam. Nagdadakkel ti Bagda, dagito yung mananapan, nagdadakkel ti Aritos, kada Pasig na nagatitindog ti Kurimakmak, niyang itilabang ko ti Kurimakmak, at kay no siya timangan ko kumutsara ko dito taas la agmasa ko mati ko ti pamaya kay aklon kasta sa ka ipamol nga kasta isoporti bigat no napangka nagkuliglik ka paspasang isudamot ka wow bati-bati la ka no banaglae bati tingalngal da ka sakto ulo lang ang datan de Yusuf Dres na kay ininuman na lagatit ko pero tama na. Kasi ako masayangan na. Kasi ano maganas ko, umangan mo kasi nga nakahinhin. At dapat dito nagduma, dati pan nyo nga pang naibitin ito. Tatap no hanggang nga maraglagan. Datayo ka, ari ka, darsang ki din, talita ka makita. Ala, mahaan, maari, basta di makilak namin, maariyag na yun. So nga dayo okasyon na dayo, nagliblibasak nga nagawit, tireksak dayo doktor nga gayong ko. Dok, at the schedule ko, kunang nga talaga mabayag pa yung schedule ko. At the schedule, tayo bain ko nga makisama akino. Dada na ni father na, father iso na, ipanyod ta VIP, ako dapat di tayo, dito kas nakupita nga pag yan ng tiarak na kanok. Dito tayo mo ba, taga-kabaruan nga baba nando. Berapa mah? Ala. Ariyan lang hindi yari ano kala janarwam. Ang bagat lang janarwam mata di makila marunong ko makamot. Apa yang ada di bagba? Ko ni apo Hesus mat. Adamot honor kayo, adamot diri natin agpaiso no makasanga ili kamot dagitay na tan-o. Ngam ti bagbagana isugarod nga nakabaybayagan i-renewal ti simbaan kunana. Church of the Poor, simbaan dagiti na panglaw, simbaan para kadagiti na panglaw. Apa yang isu bagbagana? Tigaw di priority na imbag dagiti addaan, di adal, adda kabaulan na ta, kaya na nga ilaban di karkar benganda. Nang datayo no daddo, madagitay, sa bagay da kayo matagati, San Tiburcio, Kabarwan, rich kids kayo, taka mo lang taga-ugbog tiya. Hantay nga mailaban di kalentaganda. Nang runa, doble nga damage no, gundawayang pailaang mo. Dagiti balo, unana. Dagiti balo tatakawan, sosyal damod ng dagiti. Kanya dati balo, kakaasi na nga makatawid garo. Apa yung iso impang pangruna na? Dahil umuna nga maibasa ko na ni. Medyo mapasagida ng ito'y.
Kunanan eh. Awan agas ang makaikat kadagiti parikot dagiti natatangsit at tao kunana ala delikado ang kituyan karama nagsamo di natangsitan. Ura di driver ko isuna di agad tras father lugan di padi. Medyo madijiri na anak nga naruwag. Ilug gapatalugan di padi naturay kalatan. Mayat mo ada ka mga papadi mo daduma ada di prince privilege kunada mo daduma. Kanya lagi jay, kas jay. No gayat ka mo may makipangan ka na kayo. Ako bagi amin na po pati. Da kayo kakaasi kay nga bisup-supot ti yawid yaw. Siya official. Talo nga katukad di jay tupperware ko ka. Bagi ni father. Ay maminsan manang. Panay pandilugan automatic. Mapangka di bangko. Nakatado di kayo pila, piman, nagitay nakatagindog kasi di pila, piman mo, nagitay panagawat mo, iti, kuwad ayuda na nagdapot iti DA, uno, nagitay porpes, nakatatindog na dyan, nakapayong na dyan, niya po padi, at nakapela dyan, tiluban mo, matuyin father! Ipakita na pa'y mo ni manager ti bangko mo, adanom ka, adakin din. Apo daw dyan nakamulagat, ijayon na parbangon na napandapin. Nagmaya pa dyan na, sino ka? Kala ko nabain. Ganun dat doon man, enjoy yung day dyan. Kala ko din yung privilege yung day dyan. Medyo agbaliw. Nagdapadi nga nagsingpot nga nagyana. Nagpagatang ti kalding ta si daan ta da okasyon. Napan mo dagiti ako light. Di ka mo mestro dyan ang itaulaw. Ako napanda. Nangina mo, father, di na nato patawaran ng simbahan pa di agpagatang. Kunana. Kuna di padi. Haan ako Apay ka siyempre nagtartarakan mo. Nanyati presyo ako isua. Kasi preso mo pagsapulan na, datay kumakot na simbahan ati, mangitid Diyos to, hangaga mo tataga simbahan ka, kaya mo dinawat la amin mo tan, kaya mo kalibre la amin mo tan. Noodang kin ipon na ka, mabalin amot ta, extra mo la dahi tagang, dati kaya nakausarap di kinapaadin, tapno laang gumundaway ka, medyo madi. Hanarin mo siya para kanya kung medyo maariyot. May isa ko nga maariyot ka rin na. At damo na kita manggungun daway, piman. Ngayon ka mga alati ko, bagam nga bagam kini nga ni Apo Padi nagpaala. Apo piling mo dati nga padi. Diyan mo na dati nga padi, basta nga taga-ubong. Hindi ko na ginatangsit. Oray ni Apo Jesus ko na idinapan na kipanganan kinikitanan. Kaya tanda ti mapanagtugaw ija, natano. Kaya tanda ti mapanagtugaw ija, ayan ti mapagpadayawan. Na minsan, at dajay, at daang pala djay, edi may sanga ili, ang nga dyan kibagbagan. Yan nagyanak ti may sanga parokya. At dangay di may sanga ili ngay ka, dali tay ikanyada ka, dapay la tay tradisyon nga nung malpas ti apit ka, at program da iti bignas, amoy iti bignas. Nag-aapit dan ka kakabsat nga rin gurot na gito ag partida, ag dananggay da, ag sala da, ag papabuya da, ag aayam da, kasi yan. Kagaputan na panak ba, siyak lang rin ng misan, hindi ayaban da, ako may kataw. Ako di dyan mo da sanggon yan, kung ko na naman da yan, kakapitan, ako dada di stage na katugaw amin. Father, ang katugaw mo dyan, abay ni Mayor. Na mayatak ako mga mapan kita dali kakabsat ko nga papastor ka dadadya entibat bato nga adjay nga ayo pay mo ka nadala ito yaon dadya nga kita ang iya nakaklerical da mo ngarod nga padpada ka dadya agpapaigid nga kasladala ka kaasik han ito yaon ida kay latata kaya ni ko na niya po Jesus kaya tanda ti mapadayawan anya di ko na nati tao nga mangipangato ti bagina pagbabansan. Ti tao nga napakumbaba, maingaton to. Dakis ka di the position na. Kas pangarigan padi, mayor, kapitana, mestra, dakis ka di haan. Dakis ka di adda sa likwana, haan no nagrigatan lakit di. Dakis ka di adda dagana, haan. Amula ka yung liblibas na, inyalista mo, Honda.
Tigibirbirukan na, DJ puso, nga mangipang pangruna. No, kas ano nga agbaliw. At damo talaga ito makauma nga Serbian nga tao. At dabay mo na minsan. Atay may, aga apo. Amok mataga na pingat na mga agbasa. Apo, kita man baset, ne. Pagbasa dati ako, pagbasa na ni nanang, dua nga anak, dua mga apo, pagbasa da. Kati as-asik mo agad, inikap. Nasiputan di para luto ta, nabayag dagayang nga mapapanan. Apay ka inikap, apo! Kunana. Apaya, ako makita mo lang, biyag na kita. Apaya, kinunay kakaasi da, agbasa da. Ako nakita ko mga pasyo, dada Jollibee kang doon, nakamaksipil. Nagsisilap mo tirupat ako. DJ mga matesting ka, magdakas di nga tao, tisaludsudin na, si asino kalakta, rumbang ka di nga gumura ka. Siyempre, ori ka sa tibiyag da, rumbang ka di ay, si asino ka no, adadungtang nga kasjay. Uray no, agdaan ka, uray, agdaadal mo, uray na nga posisyon mo. Si asino ipang panguro na di puso mo. Namuro na no, tipati ko, tila ang mong nabisitahin na kadagitay mo. May kay, birthday niya ako pa, di ka kita ang aming bisita na ka, ang kayo mo umay, di kita laon na kalukan. Ay, oray, bagkalandak, da kayo pwede bagkalat. Ang kita nila ang exclusive, ito'y aircon na kwarto. At damot, ada kita kasjay, ng tigdo, ayan na di puso, no kas ano nga agbaliw. Ayan na di puso, no kas ano nga ipang panguruna. Si salsaludsudin na dito uray no, agda dagiti nga sitwasyon, si asinno ka. Tadamo dagiti uray no, padpada nga awanan, natangsit mo di puso na kaslagi driver ko. Kasabagay kas di mo nagaduma, natangtangsit mo, driver na ti padi, sakristan na. Apo kinyangat mo sakristan ka. Naglado ka magrewe ay di mo kasjay. Nagsinagin di motoryo ko, kasi sinak ti Kapitan ti San Tiburcio, apa niya koneksyon na ditong pagmukin ni Kapitana. Kaanakan ti pulis, kanya ano kaanakan ka pulis. Kadamag kaanakan nga pulis. Nga bagay, at damag ko na nga pa, di aksak ti masurot. Lo. Basbasol kayo, ang kaskas na. Ano da hanga dakas kada posisyon, hanga dakas. Ngam ti salsalugsudan na, inya ti turturungan di puso. At da sa nikwang, yes, na hanga dakas, masaya, at no naparaburang ka. Ti karon ano anya turturungan di puso. No, si asino ka. Sungarot ti kunana dito'y libro ti Sira, kanya ti kunana, awan agas, nagi tinatangsit. Awan agas, tinatangsit. Ito'y kuno ni Apo Isus, ti tao nga mangingat nga to ti bagina, maipababanto. Ti tao nga mangipababa ti bagina, maitangkot to. Awan abak tayo. No maikan tayo ti gundaway, no dakabsat tayo nga, makita tayo nga umay, uray, narigat nga tulungan. Ti salsaludsudin na, haan nga di sitwasyon, di umay agpatulong. Ti salsaludsudin na si asinno ka. Uray mangluklukon, Father, di mo nagaduma ka, damo diti mangluklukong agpatulong. Nakalamlam mo iti sa una no umutang, ito umuna nga malakop, gibaboy ko, si kanto ti bayadak, apo, si kaumo na, ayan na gibaboy mo, agpamayanton malaw, mabayak pa yung araw. Ngawinton na kaulala ko, nagungikan ka, umutan nga, sino ka? After nga mauri at dalagiti tao nga nakapsok nga agkas si anya mo ti bagbaga di pusong. Anya mo ti berberukan na agdalata ka di kinapakikumbaba, agtalinaag ka di nga napakumbaba. Kala ko masyak, di makulak nga marigrigat nga padi. Naglaka ati tiyan sana mga tumangsita, naglaka ati tiyan sana nga umato akmat. Nahanap mo mabalin nga umato, tabat titak mo. Nung adamo dagiti kakabsat nga, hala, nakita mo din ang rugyanan na, hindi pinaraburan ni Apo Diyos ka, ne? Agbaliw. Agpapada tayo matidimag ka lang kumangam, hindi maparaburan ka, agbaliw. Maalasan, anak man, kasi maalasan diri na.
Kinahan ang akasdi nga talaga, kinuray ti simbaan isot igunang-gunang natapayan ni Apo Isus isok kunana. Gaputa dagiti pariseyo kadakon apan dadya kangatuan nga lugar. No. Uray ti simbaan ipang pangruna na. Apaya nga dagiti balo, dagiti napanglaw, dagiti lugpi, dagiti marigriga. Haanda gamin nga mailaban di kalenteganda. Awan kabaulanda. Awan ti gawgaw, dagiti awan ti gaway na, dagiti ikat pangpangruna tayo. Apaya nga hanga dagiti kakabagyan kada baba nang ti awisan mo may mga kunanat. Naglaka gamin ti agited. No, dagiti tao masupapakan na mo di na itedaan. Oh. Ni bagim kumare ay un mare kan natumad, un nalaka. Ti sa lunsod. Ikam nga daytay han naka masupapakan. Agsagot ka, nga detehan na ka masupapakan. No, agsagot kayo mat, ako dete us-us tumot, Kapitanan, no, agsagot ka, dete bagmot, dapay lanim tag na, ay price tag na gaya, hanggang mangtid mo nga dete, may sa iman na di bagan ka, ida. Ada di unod ta may sa nga iman na idait munton anti. Naglakat ti agited, no, ada, no, makaited. Tikarit na, kas anong nga maited, nga ikan, tulungan, di tao nga makaited, nang nangruna, no marinam nga, han nakakaykayap. Nang nangruna di tao, no marinam nga, luklukpon na ka. Nangruna di tao, kas anong nga yata di tao, nangruna na atabang nga, kulkulamon na ka, kas anong nga yata. Dahil ti challenge. Dagiti bagbagan ni Apo Isus nga makitam dagiti haang kayo nga maalilaw ti icing amoyo ti icing libadura kunana dagiti pariseyo anya ti pariseyo kasladala na simpet kaslada na lilintag kasladala na saya at ngem ti kaunggan ti puso da madi dagiti karit nga ibagbaga na kanya tayo kiti ayan tayo kasano na i-apply tayo nakadado ti umuna nga agsagrat tiimbag mo, karubang, pamilyam, nangruna dagitay awanan. No tilaan mong mabisitaan ka dagitay medyo haddaan, wanda iti tapnolaan maitantanor ti tao na abakan. May sa akita ti kinatangsit, may sa akita ti kinangato. Kati agpangato niya ti kunana may pababanto. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati iti Diyos Ama amat na kabalin amin. Alang maraswa iti langit ken daga. Mamati met ken Isu Kristo bukbuktong nga anak natin na putay. Ating mao ti arami ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayo ket na itanem. Imulog iti ayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit, kat si tutugaw, ti makanawan, ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agkabon ko sa diyay, na may mahukom, iti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo, padyek met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrawin nano dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, at ang tumet panagungar, ti bagi. Antay umararaw, iti ama tayo ana ilangitan, nagbalin nga anak Nagbalin ni anak na Apo Yesus sa pagwadan, ti kinamanagayat, kinamanang nga asi, ken kinapakumbaba. Umararaw tayo ken kuan na tamaisuro kumamot ti puso tayo, asumurot iti pagpatulad na ket kuna tayo, Apo si katikamang ken sariked mi. Apo si katikamang ken sariked mi. Ikararagan mi ti sibubukel asimbaan, tamataginayon kumataanep na amangira kurak ti Ebanghelyo ti Kapya, ayat ragsak ken kinapakumbaba, dawaten tay iti Apo. Apo si katikamang ken sariked mi. Ikararagan tayo met dagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, nang runa ni presidente tayo, si papakumbaba kuma amang ipagna, ken mangipatungpal ti tatarigagayan tayo apan nagdoras ken talna, dawaten tay ti Apo. Apo si katikamang ken sariked mi. Ikararagan tayo met dagiti mauawanan, may kuskuspil, ken may salsalumina iti kagimungan tayo, tapno iti baet ti kinapanglaw ken riribok,
agtultuloy tinapakumbaba, nga inanamada iti Diyos Apo. Dawaten tay iti Apo. Apo sikat lamang ken sa Ikararagan tayo met tigimong apaggargarawan tayo. Taiwaksi tayon ang maminpinsan ti panagpipinangas. Panagiinnapal ken panagdidinnaen. Tapno agtaeng ti talinaay, ayat ken raksak iti sidong tayo. Dawaten tayo iti Apo. Apo sikat lamang ken sa Ikararagan tayo pa'y dagiti minatay tayo. Tamaawat dan iti sagot ti gungguna ti agnanayon aragsak. Dawaten tayo iti Apo. Apo sikat lamang ken sa Agulimat tayo at dawatin dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggeb ti pamilya tayo. Hindi mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Ti special intention ni Joy Carino. Hasta mo ti panikarkararag ti kararuan ni Chrysler Tagaka. Amami anay bagunay, agtamed kami iti sakaanam amang yarungain kadagitoy nga on-onnoy ni dawaten mi tapatgam dagitoy tapno agbyag kam amakaayayo ken ka dagitoy ti dawaten mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Di Diyos sa umay umay, tuy ganon ni ketawate mina, sabay umadamay karin. Amay ganon di rabaw di altar na, ay tuy atin apay na isagot ni Kenta, awan hidayang na, awan hilitos na, di amay kariya may datong di panayang, apang daydayaw mitin ka. Di Diyos sa umay kumay, tuy ganon mi ketawate mina, sabay umadamay karin. Amay datong irabaw ti altar na. Kumararag tayo kalabsat tapno na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadakupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo taday ti sakripisyo gunoden na adagres sa tapamindisyon mo tapno ibunga na ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumben annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na jempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Ta pinarsom dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnokat dagiti panyempo. Inaramid mo ti tao a mayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agappuanam. Iti kasta kasunom iturayan na dagiti amin na pinarswam ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga Apo mi. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles
ket ikantami ti himno ti panakaidayo mo ket kunami. Santo, Santo, ti Apo, at Diyos dagiti amin na Paswa, milangit ken daganak mo, dagiti bakay daydayawa. Sana, hindi ka magpapal. Dayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Podno nay Apo, abiid ka akinasanto, ket sika ti gugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi karot, ipaay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, ket ipaay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagi, iso may yawat to amay paay kada kayo. Kasta met akalpasan, di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro ken nagnanayon at ulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, a pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kinika panagungan, inakam salakan, sika, inubot, isang alubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kad-apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom ti ayak na anadyosan. Laglagi pang met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pang pay Apo, dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad iday ti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kinainggasat ang Berhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken idisido ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iropnoy ni ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, dadwalgon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa tilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungkal kumatinagan mo, dito'y dagahakas sa tilangit. Itdang kadakang galdaw ito'y, tikanan mi, ti patinayon galdaw. Pakawanan dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kadakani.
Di na amet baybay. Mamandang Kristo, salamat Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takupan, kituray, kipanapalay, kentaya, o tiyananay, marinto. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga agapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam. Nurigat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiak ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan ganayon kumangad da kada kayo. Iba ay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin. Kapya. Pero ti Diyos sa mangpunas as basul ilubong. Halo mga asika. Pero ti Diyos sa mangpunas as basul ilubong. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo diyak may karing may katanya ngem ti may salay sa kong bayimba.
tayo. Apo nakiranod kami iti padayaan na ilangitan, ipaay mo kadi. Kada ito apa nagkumulgar mi, parayrayan na dagiti puso mi nga agserbi as aayat ken ka, ken iti padaging a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan ti misa, ijay sentro Apo maramid tay binulang amitin tayo, lagi tay lideres. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan ti na santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.